Over there. Keine Ahnung, was der Typ will. Episch, legendär, umbauen. 345. Das mach ich schon. Wär gut, ne? Alle. Sniped einer hinter uns. Der ist close, der ist close, der ist close bei mir. Der auf Garage auf. Er ist weg. Ich hab den anderen zweimal getroffen. Ja, aber auch einen. Der brennt schon wieder. Ja, der Mai ist hin. Ich hab auch einen aufgeholt. Ja, mir brennt's anders her, da. Müssen wir schnell hin. Ja, nicht hier, oder? Ja, ja. Wir haben geilen Loot, glaub ich. Irgendwo hab ich's gehört. Oh ja. Wo? Was denn, wo der rumschießt? Ja, von vorn, ja. Schießt der? Jetzt kriegen's Granaten auf, gehen wir weiter, oder was? Da müssen wir sowieso. Der trifft ja nix. Da vor mir ist einer. Schießt der hier? Schießt der hier? Ich schleich mich. Oh ja, mich trifft der Ort. Er ist weiß, er ist weiß. Ja, ich bin da, ich bin da. Ja. Warte, warte. Einer ist weg. Einer down. Wo ist denn der? Hops. Alter, hier. Da sniped schon wieder einer auf mich. Kruzifix. Der Wichser. Ich mach schnell noch den Loot von dem. Oder ein Granatwerfer, oder? Ja. Wo? Ja, das war ich aus Versehen. Bei mir ist noch einer. Brauch Hilfe. Wo ist er? Hey, shit. Medipacks, oh, hab ich drei. Muss in Zone. Bist du schon? Ach so, ja, okay, bau mir ein. Ich bin eh ziemlich voll. Ich hab nur zwei Slurpees, Alter. Und Minis hab. Alter, wo ist der wieder? Brauch Hilfe. Da. Oh, ist weiß, ist weiß. Wo ist er? Warte mal. Der ist da drin, oder? Bei mir. Hoppla. Alter, der ist da. Der hat eine gute Pump. Ich hab eine goldene. Können wir uns ein Slurpees einhauen, wenn's ist. Ja, voll. Okay. Was nehmen wir noch mit? Ah, Sniper, okay. Und dann noch. Minis kann ich noch mitnehmen. Die MP nehme ich auch noch mit. Immer ist ja wurscht. Ja, solange. Brauchst du Schuss? 124, das gelangt. Warte, ich hab 600. Okay, ja. Was? Gehen wir zum Ludi, oder was? Ja, da, ja. Ja, können wir schon mal gehen. Da hinten haben die Typen, gell? Ich weiß nicht. Pass auf, da kommt einer links! Wo? Ich hab mich gebaut. Kann man den snipern? Ja. Meine treffen auch nicht. Ja, das wollte ich bekommen. Snipern. Weiß, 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 absolut weiß, der Typ. Ja, den snipern. Ja, haut ab. Ich geh zum Ludi. Der ist allein gewesen. Ja. Was war das? Ja. Ich glaub, ist jemand reingelaufen. Digi. Für mich nimmer. Ja, die gönnen wir. Oder so. Meine Minis sind weggefallen. Wart schee, hops, gell. Ordentlich hin. Da. Ups. Oh ja, da hinten. Du, ich bau da hinten e Vent auf. Busch oder was? Wart net, dass dann. Oh, mir hammer drin. Mache mer mei eigene Base. Jo. Ja, die turteln sich eh da. Die werren sich bald an Loot holen. Ja, die holen sich an Loot. Mein Gott, der steht da und sauft. Wo? Da von der anderen Seite kommt einer. Ja. Wo ist der? Oben. Okay. Weiß nicht, was das für ein. Die fighten schon wieder da hinten. Warte, ich hol mal schnell, vielleicht hat der Sniper. Oh, hab en getroffen, der war gleich hin. Die haben zu. Wer wirft da? Hey, die. Ja, Sniper zurück jetzt, der Bäckerbursch. Der war eigentlich net. Oh, ausgenockt! Oida! Oida! 145 Meter. Kann der gekillt werden? Ja, der kommt. Ja. Dann eh die letzten. Wo ist denn der? Hinten, oder? Ja, mei. Die schauen wir mit der Sniper hin. Ja, geh du hin, ja. Weiß nicht, wo er den hielt. Ja, aber keine Ahnung. Hat er zugeschossen, oder? Da beim Baum. Ja, ich seh. Trifft mich hart. Einer steht oben. Ja, den snipe ich. Muss ich snipern. Scheiße. Na, jetzt snipert mich der untere. Okay, Mann. Wo ist er? Nice, Alter. Der einer hier, oder was? Ja, ja, einen, den hast du down. Nein, nein, nein. Einer ist. Ja, einer war doch down. Nein, war nicht down. Ja, da drin, links drin ist er. Muss mich healen. Wo du jetzt grad rauf bist. Da in den Voran, ja genau. Hat's aber einen Hilt. Wo ist er, da drin, oder was? Mhm. Ist ja grad raus, hast du gehört? Mhm. Wo ist er? Nein, da, nein. Da steht er. Wo? Healt er jetzt den? Ich glaub nicht. Da ist er drin. Worauf? Voll runter. Muss runtergehen. Scheiß drauf. So schaut's aus. So schaut's aus, Alter. Nice. Uh, shish, Alter. Respekt, du. Ja. Easy eigentlich, ja. Ja, easy. Mir ist alles Bresal gegangen. Wieder oft vertippt, dann hab ich wieder die Waffen nicht da und die ganze Scheiß.